Гьанже хадубги, гьадинаб хӀал тӀаде бачӀараб мехалъ, бусурбанчияс, муъминчияс щиб гьабизе кколеб? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щиб гьабулеб букӀараб, кин гьабулеб букӀараб? Цо гьалда релълъараб мисал ккана аварагасул заманалъ, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьижра гьабун щвараб мехалъ, Маккаялдаса Мадинаялде аварагги асхӀабзабиги, доб Мадинаялъул гьава, бакъги, тӀабигӀатги рекъечӀого, гӀемерал асхӀабзаби унтана, чӀахӀи-чӀахӀи Абу Бакар, Билал гӀадинал асхӀабзабиги унтана. ГьедигӀанги цӀакъ рукӀана гъол унтун, цо къоялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мажгиталде щвараб мехалъ, гъосда рихьулев жиндир асхӀабзаби гъос суннат балелха гӀодор чӀун. ТӀаде рахун как базе бажаруларого, гьедигӀанги унтун рукӀана гъол. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «اعلموا أن صلاة القاعد على النصف من صلاة القائم». Нужеда лъайила, вахъун чӀун как балесда дандеккун гӀодов чӀун как балесде бащалъи гурони щоларила абун. Как балаго абун аварагас гъоб, гьал асхӀабзаби как балел рукӀарал чагӀи кигӀан загӀиплъун татухъун рукӀананиги унтиялъ, тӀаде рахана гъол как базе. АсхӀабзаби гъодинал чагӀи рукӀиндалха. Бащалъи гурони кири щоларин абун мал тӀаде рахана гъол. ГьедигӀан цӀакъ рукӀана гъол унтун. Гьанже аварагас щиб гьабураб гъодин унти тӀибитӀараб мехалъ? Аварагас дугӀа гьабуна, гӀалайгьиссалату вассалам. Бухарияс бицараб хӀадисалда абулеб буго, аварагас гьаранила: «اللهم اجعل بالمدينة ضعفي ما جعلت بمكة من البركة». Я Аллагь, БетӀергьан, гьадаб Маккаялда букӀараб баракаталъул кӀиго нуха цӀикӀкӀун дуца баракат лъе, баракат кье гьаб Мадинаялъе абун дугӀа гьабуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго цоги буго хӀадис, аварагас дугӀа гьабунила: «اللهم حبب إلينا المدينة». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца нижее Мадина бокьизабе, нижее Макка бокьулеб букӀараб киниги жегиги цӀикӀкӀун. «وصححها», дуца гьеб Мадинаялъулъ сахлъиги букӀинабе. «وبارك في صاعها ومدها», дуца гьеб Мадинаялъул сагӀалъулъги, мудалъулъги баракатги лъе. Дуца гьаб Мадиналда тӀибитӀун бугеб хӀума абураб гьаб унти, гьаниса нахъеги босун дубе ЖухӀфаталде битӀейила абун дугӀа гьабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьеб мехалъ цо-цо тӀахьазда хъван буго, гъоб Мадинаялъул агьлуялда макьилъ бихьанила гьаб хӀума абулеб гъоб унтиха. БатӀи-батӀиял цӀарал абула гъолда, малярияги, чанги батӀияб цӀар абула гъолда, гьаб хӀума абулеб унти гъоз макьилъ бихьанила, цо херай сурукъай гӀадналъул сураталда Мадинатул нахъе унеб. Аварагасул дугӀа къабуллъана, гӀалайгьиссалату вассалам. ДугӀа къабуллъараб кин, дугӀаги къабуллъун, гьаб унтиги нахъе ун, баракатги лъун Мадинаялда, гьанже абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إن الله تبارك وتعالى سماها طيبة». Жакъа къо щвезегӀан гьаб Мадинаялда цӀар абулеб букӀанила Ясриб, Мадинаила абун. Жакъа къоялъ нахъе Аллагьас гьалда цӀар лъун бугила ТӀайбат. ТӀайбаталъул магӀна ккола лъикӀаб, парахатаб, рахӀатаб бакӀилан абун. Нилъеда лъала жакъагицин Мадинаялъул, хӀежалде гӀумруде щварав чиясда лъала Мадинаялъул хасаб, цинги рахӀатаб гьава-бакъ буго, черхалъе данде кколеб нилъеегицин. Аварагасул дугӀа гъодин къабуллъана. Ай, гьалъул магӀна, диналъул вацал, унти битӀулевги кьолевги Аллагь, унти нахъе босулевги Аллагь. Гьаризе ккола. Нилъеца жакъасинги Мадинаялдаги гьаран, жеги хадубги гьаризе буго, нужецаги гьаре, гьаб унти тӀибитӀугейилан абун, гьеб унти кьолевги Аллагь вукӀуна, нахъе босулевги Аллагь вукӀуна, гьелъие нилъее мисал аварагас абураб, букӀараб унти нахъе босе гьеб мисалги буго. Жибго нилъее гӀемерисеб мехалъ букӀунеб къагӀида буго, чиясул нилъ цебехунги бицун букӀана. Унтула чи, яги тӀаде щола балагь-къварилъи, чанги батӀияб сабаб хӀалтӀизабула. Врачасухъе уна, дару хъвала, гьабула лечение, хайир кьоларо. Гьанже гъов врач лъикӀав вукӀун гьечӀо, гъосул дару битӀун ккечӀо абун цогиясехъе уна гъос, гъобго жо хъвала, дару гьабула, хӀасил кьоларо. Хисула гъадин врачал. Жо ккечӀеб мехалъ ахиралда ракӀалде щола гьасда Аллагьасда гьаризе. ТӀоцебе гьабизе кколеб жоха. Врачасухъеги а, даруги хӀалтӀизабе, амма тӀоцебего дугӀаги гьабеха, Аллагьасда гьаре. Аллагьас кьураб унти Аллагьас гьараб мехалъ нахъеги босула. Нужецаги гьаре, нижецаги гьаризе буго какда хадубги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.